neej txwm ntaag txhob kws koj kws nyuj qhuav ces koj paam pes ntuj, yawm txawj paam pes tej, paam tau tus kuj moog nto ntuj tus ti moog tuaj tej ces koj kuv muaj suaj qees suaj nruas hu koj tuaj caaj koj tus nyuj qhuav ntawm yawm txawj nuav ces koj tuaj ces tuaj hov ntawm nuav laug nyaj. Koj tuaj ces koj coj pus coj yawg tuaj nrug koj tuav txeej tuav txuam tes tuaj tes tuaj ntawm nuav tod. Koj tuaj, koj coj nag coj txwv tuaj nrug koj tuav txeej tuav txuam tes tuaj tes tuaj ntawm nuav. Koj tuaj koj coj kwv coj tiag tuaj nrug koj tuav txeej tuav txuam tes tuaj caaj tus nyuj kuj moog nto ntuj tus ti moog suaj tej ntawm laug txawj nuav tes tuaj tes tuaj ntawm nuav tod. Laug nyaj, koj tuaj tes koj coj kwv coj tiag, coj xwm muag tshooj xwm muag kuav xwm muag veb xwm muag ncaus txwj vaag txwj laug, dlaus kuj dlaus hauv, txawj los txeej teej los nchuav tes tuaj tes tuaj ntawm nuav tod. Lawv nyuj na. Puj laug xwb uas koj nyob qib nyaj teb chaws ces koj tuaj nrug yawm nyaj lawv tus kuj moog nto ntuj tus ti moog suaj tej ces koj tuaj tes tuaj nrug laug nyaj lawv tus kuj moog nto ntuj tus ti moog suaj tej ces koj tuaj tes tuaj hov ntawm nuav tod puj laug xwb. Koj tuaj tes koj coj pus coj yawg tuaj nrug koj tuav txeej tuav txuam tes tuaj tes tuaj ntawm nuav. Koj tuaj, koj tuaj koj coj nag coj txwv tuaj nrug koj tuav txeej tuav txuam tes tuaj tes tuaj ntawm nuav tod puj laug xwb. Koj tuaj tes koj coj kwv coj tis coj tuaj nrug koj tuav txeej tuav txuam tes tuaj tes tuaj ntawm nuav tod. Koj tuaj koj coj kwv coj tiag coj xwm muag tshooj xwm muag kuav xwm muag veb xwm muag ncaus txwj vaag txwj laug dlaus kuj dlaus hauv txawj los txeej teej los nchuav tuaj tes tuaj ntawm nuav tod puj laug xwb.